Kòrsou, t'esaki b'a vota p'e? Tei subi OB te 9%. A pasa medida i mas medida. I ainda tin mas medida pa bin. Kòrsou, t'esaki b'a vota p'e? Ami ta Gerrit Francisco Schotte, bo eks Promé Minister, Parlamentario pa MFK. Mi ta invitá bo pasa sede na Saliña firm'é! Firma abo tambe e resolushon di e reunion públiko di MFK di 3 di aprel último. Firma bo tambe pa huntu nos kambia nos sistema elektoral i eliminá ladronnan di asiento ku ta kue poder sin sosten di pueblo pa despues bati nos ku medida. Kòrsou no! Esaki no ta loke nos a vota p'e. Pasa sede di MFK di djaluna pa djabièrnè entre ocho or pa sinku or i abo tambe firm'é! Kòrsou, t'esaki bo a vota p'e? Ami ta Gerrit Francisco Schotte, bo eks Prome Minister, Parlamentario pa MFK i mi a firm'é!